pagawean di imah. Emang siapa kakak bogo di jak saha? Batu loba ngomong. Mun heueuh emang kunaon? Kita amat tuh. Aing mah sta bogo kasih aja sih tok mandi, buk lagi garing. Siap. Biasa yang balik bae lah. Baju hubungan orang kumaha putus. Aing geus bogo-bogo diputus tuh. Woi bang, balik. Oh, tahu. Di jalan mah, aing kumpul. Sekarang seksan. Jadi seorang nek cinta nya. Ngai tapas geus. Gara-gara ban sampe. Tapas bae. Dasar jelema edan sia. Mantap budak, lamun bae. Oh, Jan, naon? Ye, cemen. Putusin bikang doang ge. Pakai bikang. Ci, sia. Arit kuai. Balik. Ye. Bangsat amat sia. Balik. Gadang. Lah, aing nek balik lah. Kan sendak naik gunung, kamu tuh jadi Sabtu. yang sahabat, Udah kami. aing tuh diajak atuh, Iya boleh di rumah. bunga aing ke hobi naik gunung mah, Ini ajakan tuh ngobrol. Iya, ngobrol. mau bener nyaman tri, terus patah hati, Efek lockdown. lockdown. Woi, naon sih ya? Woi, mana sih ya? Sepeda kenceng banget. Sial tak budak. Jalan baik. Bungkuk. Gimana Iksan? Duh, mau dari mana batu? Oh, aing balik lah, sepenting. Kemana? Karena jam sakieu. Aing suka ndak kantor main belanja. Geus, ngade. Mami kan mau goler. Jalan apa baik? Jadi masih Iksan. Enggak jalan itu berapa? Siap kunaon yang? Wih, itu tuh. Bener siap ngomong. Kunaon? Ih, serius ya yang? Duh ayo, ayo. Mana yang? Di, jauh. Coba cek lah, iya. Budak hirup kene nyawa, terus modal. Wih, payah iya budak. Boleh. Oh, iya. Oe, sepian mati makhluk kamarana. Awas ya koy.
aing. Dia gangguan terus ya boy. Nah, ada mangsa nih. Woi, kenalan ya. Mau ngopi be yang? Jangan jam tuh. Jangan dari mana yang? Dari mana? Oh. Siapa tuh main amat yang ka dieu? Emang tulin? Teu lah. Aing hayang nongkrong heula, udah kulin jalok don. Wih, kira-kira kemarin saya main siksan. Lah, emang siksan pae. Oh, kamari sia makanan nongkrong jelema mama. Di imah beye. Geus dak sia ulah ngomong ke nunggu sawo geus. Sigen tayangan doang sia. Dieu sia korek tujuna. Ada emang bokongna teh. Orangan sia ka jurig doang deh. Kalau deh be awak. Ih, duit ini ngopi duit. Nonton sa, Indri. Masa Allah. Sendal kumanya ketinggalan. Bisa ulah mikir sendal disukan bae. Lu mati. Ih, keben amat udah kare. Dalam marah ya yuk. Nah, eta jelema teh nu nabrak aing. Aduh, aing nu loba baturan di dieu nya, modar deui lah. Nah, mana? Itu udah, kitanya aja lu main, lupa. Goblok, udah. Wadah, udah. Berat banget sih. Siap. Berat amat. Ji. Kunaon sia nga? Tadi ada neuleuh ca. Bener sia nga ngomong teh. Tadi aing caduk. Kunaon jaduk? Tadi mau jelema bae tukang putih-putih. Bener sia. Bener. Di mana? Pocong asanana tuh di situ tuh. Di ya di dia. Jeung aing baturan aing. Sia ngomongna nu bener atuh tadi. Ngos-ngosan gitu ngomong. Aing capek sok. Tadi aing neuleuh caduk. Aju? Bonceng jelema di tukangna putih-putih, asana mah pocong meureun. Ayolah balik lah. Aing hirup sial, pae sial. Sial tak budak.